Televidente bon nochi, bon bini na otro programa Huntu Nos Ta Informa. Awe nos ta di bishita na Sentro di Bario Ambuana, nos ta seka Pierre Perigou. Pierre, bon nochi. Bon nochi, Shereen, kon ta? Pierre, nos ta seka bo awe na Sentro di Bario Ambuana, nos kier a tende di bo, abo ta pertenese na instansia di IWO ku ta para pa Integral Sentro di Bario. I awor ki nos ta den un bario, nos ta den bario di Ambuana. Si, bon bini. Danki. Sentro di bario aki na Ambuana. Ambuana ta un di e seis barionan ku Integral Desaroyo di Bario ta kuida. Nos tin seis bario, anto Ambuana ta un di nan. Nas Ambuana nos tin Noord Sania, nos tin Tera Kora, Nikiboko, Antriol i Rincon. Tur e seis sentro di barionan aki ta funshoná? Tur awoki nos ta bezig ku nan. Nan no ta operashonel ainda, pero nos a drecha kaba Ambuana, Tera Kora i Noord Saliña. Anto e tresnan aki ta funshonando kaminda ku por hasi uso di dje ke mi e bario òf personanan adishonal ku ke hasi uso di e sentro di barionan aki por hasié? Juist. Nos a, behalve ku nos a drecha nan, nos a sòru pa nos tin e programanan aktivá pa bario usa e nan sentro atrobe manera ántes i banda di esei nos a bezig hopi pa aktivá plataforma tambe. Ke men hende di bario mes ku ke i por karga i tuma responsabilidat di nan sentro di bario i bario. Dus ora ta laga na barionan mes pa yena e programa di kiko ta bai sosodé den kada un di e sentro di barionan aki? Den e kuminsamentu aki nos ta yuda nan, nos ta duna nan sosten, pero en prinsipio si, ta e plataforma, nan ta e orea i wowo di bario. Nan sa kiko ta pasa den nan bario, nan sa kiko bario ke, anto kiko nan e nesesidat ta. Anto riba base di esei Integral Desaroyo di Bario ta duna nan sosten, ta duna nan adviso i kaminda nos por nos ta duna nan tambe e yudansa finansiero. Oke, ke men di gobièrnu ta hopi presente den e desaroyo di kada un di e sentro di barionan aki? Esei ta 100% korekto. Anto e diferente programanan no ta nesesario pa bo ta di e bario pa bo ta hasi uso di e sentro di bario. Otro personanan tambe por drenta e bario i hasi uso di dje. Mane mane mi a komprendé ku ántes si bo ta di Nikiboko ta den Nikiboko bo ta, si bo ta di Tera Kora ta den Tera Kora bo ta move. Awendia no ta diferente. Hopi hende ta keda den nan bario mes, nan ke ta Uso nan sentro di bario i nan ke hasi aktividat di bario pa bario. Pues si bo ta di Nikiboko te ainda mi nos no ta mira ku bo ke hasi un aktividat den Noord-Sania. Nos deseo ta, personal mi deseo ta ku nos ta papia di integral. Anto si nos papia di integral nos ke men. Henter Boneiru, pues ta un Boneiru nos tin, un isla nos tin, mi ta spera den futuro kaminda hendenan ora nos ta kla ku tur e programanan, e drechamentunan pa nos traha un buki di aktividat di e jaarplanningnan di tur sentro di barionan, anto mi ta spera den futuro ku mañan ku Dios ke ora un hoben òf un nos adulto mayornan òf kalke sea Ta mira den e buki, anto ami ta di Tera Kora, por ehempel, anto mi ta mira ku Ambuana tin un aktividat ku ami por partisipá den dje, ya, mi por bai i nan, pero nos no ta asina leu. No ta asina leu. Kimente ku bo ta haña un trabou di koperashon entre sinan di bario, kaminda nan ta plania un programa huntu. Nan ta tene kuenta si nan tin algu na Noord Saliña, E tera kora ta tene kuenta, Ambuana ta tene kuenta, dus sori un totalidat. Esei bo san ke yega na dje den futuro. Uiteindelijk si, esei ta e e plan uiteindelijk di futuro ku integral nos ta usa nos sentro di barionan. Ma tene dje plataformanan di kada sentro di bario. E plataformanan aki ken ta forma nan? Boso òf e bario mes ta skohe su personanan i forma e plataformanan aki? Nos nos a bai den kuminsamentu is punto di salida tabata ku nos mester e figurantenan, e figuran di di sleutelfiguren manera nos ta bisa den bario pa nos buska nan. anto pa wak òf nan ke partisipá den e e e heractivering di plataforma. Pasobra ántes ta tin plataformanan aki na Boneiru. Anto bo esei a bai un tiki abou, anto awor ki pa nos t'ei pa nos wak kon nos por aktivá nan atrobe. Anto esei ta enserá ku den e proseso ku nos a drenta, nos a sòru pa ta tin enkuentronan di bario. Kende nos a yama bario huntu den sentro di bario ku tabata kla kaba, Ambuana, Tera Kora i Nort Saliña. Promé ku esei, pa duna nan informashon ku nos ta bai hasi algu, anto ku nos ke pa bario partisipá den un plataforma. Anto esei a sosodé ku despues dos tres enkuentronan ku bario, dos, tres, kuater, shete hende, ta dependé di kua bario nos papiando, a bin dilanti, anto a ofresé nan expertise, na yudansa, na sosten pa kuminsá kana ku Integral Desaroyo di Bario pa wak kon nos por kuminsá drecha, aktivá, anto pa sòru pa e sentronan kuminsá biba atrobe. Kende for den e preparashon rekonstrukshon di sentronan di bario boso a envolví e bario kaba? Esei tambe ta korekto, pasobra nos ta kere ku Si e bario mes ta skohe nan plataforma, nan ta envolví den e e renovashon, pero tambe envolví den e aktividatnan ku a wòrdu presentá, ku nan ta bisa ku esaki ta un voorlopig pa nos kuminsá. Mi tin ku bisa tambe ku e kuminsamentu ta integral desaroyo di bario a bin ku ideanan pa kisas bin ku kosementu, kurso, bin balia, bin knutsel, bin duna duna sosiale aktividat pa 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 grandinan. Ta nos a bin ku ideanan, pero mi ta spera ku uiteindelijk e plataformanan Ta tra ta Mes ta bin ku ideanan? Ta mes pasobra manera mi a bisa kuminsamentu ta nan ta orea i e wowo di bario. Nan por tende kiko bario ke, kiko ta e nesesidat. Anto anto trans transulat esei den aktividat. Pa nan tradusi nan den diferente aktividatnan edukativo, informativo di konsientisashon pa e bario. Juist, nos a papia ku e plataformanan, anto nos a bisa ku ora boso a traha e planning, kòrda riba sierto dominionan di pueblo, por ehempel e hóbennan, e adulto mayornan, e sosial aspekto, e deportivo, e formashon, pero tambe e ekonomia. Pa bario tambe cuminsa crece. Anto un di e un bon ehempel cu mi ta bisa di economia ta cu nos ta planea awo y con nos ta canando por ehempel pa cuminsa greenhouse nan na centro di bario. Nos ke cuminsa cu Terra Cora prome, anto esey ke men cu nos ta duna informacion, duna conocimiento pa bario mes bin siña haci nan mes Actividadnan? Actividadnan den greenhouse, nos ta duna nan informacion, nan por bay cas haci nan den nan mes cura, anto di bes bin bek den greenhouse pa nan mustra kico nan a siña, kico nan a cococha cu pa wak con nos por sigui. Anto uiteindelijk e cosnan cu bo a cococha Ta bo por bin nos por sòru pa pone un kleine marshe den sentro di bario pa bin bende bo produktonan. Ok, dus tur loke wòrdu kosechá dor di laga nos bisa greenhouse aki, bo intenshon ta pa bende esakinan ku komunidat pa kua nan ta haña fondo? Pa, sí, pa nan haña fondo, pero e insteek lo mester ta promé Ban hasi pa bo mes sòru pa bo mes tin bo kuminda, pa bo tin bo zelfredzaamheid den bo kas. Pues e parti di planta bo mes kuminda. Juist. Esei ta un un ehempel ku nos tin planiá pa nos hasi e parti di ekonomia. Ok. Djis nos ta bèk ku otro e segundo parti papiando ku Pierre na sentro di bario Ambuana. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Televidentenan, bon bini bek den nos programa Hunto Nos Ta Informa. Centro pa Hubentud y Famia, den cooperacion cu Directorado Comunidad y Cuido, ta presenta bo e programa Hunto Nos Ta Informa. Ami ta Sharin Doran y lo mi bishita diferente instancia y organisacionnan na Boneiru pa informa bo tocante nan servicio y cua ta e efecto di Covid 19 riba nan servicio y cliente. Instancianan invita ta Mental Health Caribbean, Jeugdzorg en Gezinsvoedij Caribisch Nederland, JGCN, Yudansa pa Victima, Cuerpo Policial Hulanda Caribense, Grupo di Trabou Violencia Domestico, Abuso y Negligencia di Mucha, Desaroyo Integral di Bario, IBO, Centro pa Hubentud y Famia. Hunto nos ta informa, sintonisa nos tur djaweps di mitar shete pa shetor aki na Dutch Caribbean TV. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Televidente nos ta bek den e segunda parti seca Pierre Perigou aki na Centro di Bario Hambuana. Pierre, con a bay cu e periodo di Covid 19? Con a bay? Ya, mi di bisa tabata manera pa nos tur un impacto enorme. Ora e kos a kuminsá bin na horizon, Integral di Sentro di Barionan tambe a tuma medida ku nos mester sera por ehèmpel tur sentro di barionan. Anto esei men ku e aktividatnan ku mester a tuma lugá den lunanan mart, aprel, mei mester a para. Pues esei tabata un. Un efecto grandi di e parti di centro di barionan. Pero no lubida cu Integral Desaroyo di Bario tambe ta team social di nos. Caminda nos a haña un otro reto den nos tra den nos trabou pa nos sòru pa pueblo di Boneiru pa nos cuidanan. Kua ta tur e otro servisionan ku Integral Desaroyo di Bario? Nos tin e dos grandinan ku ta e sentro di barionan ku nos ta papiando di e partisipashon di bario, plataforma, sentro di bario, bario mes, kaminda nos tin e opbouwwerker ku ta hopi Aktivo den bario, anto despues nos tin e pida maatschappelijk, di kuido di desaroyo di bario ku e team sosial ku ta enserá trahadó sosial, life coachesnan i un koordinador pa nos sòru pa e pida sosial den bario tambe ta kana. Anto kon e tareanan aki ta di tur e trahadónan aki? Ku nos tin ku mira e tim sosial ei. Den den e desaroyo di bario awoki nos ta bai sòru pa e tim sosial drenta bario atrobe. Esei ta kimen ku ora tin aktividat ku nos ta bai traha ku spreekurennan nos ta sòru pa Nos team social ta den barionan atrobe riba cierto dianan, eseinan nos lo bay anuncia pronto ki dia nos ta bay tene e spreekuur, pero e e meta di team social ta cu nos ta drenta bario laagdrempelig. Yuda e plataforma ku bario mira i skucha kiko ta pasando den bario, anto si mester nos ta pidi nos ketenpartnersnan pa bin wak ku nos, pa bin pensa ku nos i pa wak kon nos por duna e servisio den bario. Pasobra no lubida ku hopi hende, manera mi a bisa tambe na kuminsamentu, nan ta keda den nan bario pasobra nan no ta nan òf nan no tin transporte òf den otro momentunan ku nan no por bai playa na e ofisinanan òf serka nos òf serka e Old Bay mes. Pues ta p'esei nos ta kere ku ora nos kaba ku tur sentro di barionan pa nos tim sosial ta presente den bario. Ku tin servisionan kaminda e persona no tin mester di bai te playa pa e haña yudansa òf presentá kalke problematika. Esei ta posibel, esei ta posibel, pero mi diku bisa tambe tim sosial no ta duna yudansa. Nos ta skucha i nos ta dirigí kaminda nos por na e sierto instansianan kaminda nan mester bai. Si nan no por bai, tim sosial ta sòru pa e instansia bin bario pa bin papia ku nos hendenan di bario pa nan sinti nan mas kómodo. Ok. E tim di di bario aki òf e tim no, tim di bario no e tim sosial. Tim sosial aki den den e periodo di covid diesnuebe aki e lo hasi trabounan diferente? Boso a mester a adaptá boso nan servisio? Absolutamente, absolutamente. E e e reto a bira kompletamente otro. Ora nos a sera nos porta di sentro di barionan, tambe nos a sera portanan di nos ofisina. Kaminda ora hendenan mester pa nan yama i traha sita i nos por atendé nan. Nos a mira ku den e periodo di Covid ku hopi hende a kai den un buraku. Nos a mira ku petishon pa pa paketenan a subi. Nos a mira petishon ku pa pa nan tene nan kas higiene, pa paga hür, pa paga internet, pa paga web. Tur eseinan nos ta tin un idea pasobra nos ta tin e e grupo un grupito den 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 vizier. Pero ku covid el a surfesí mas grandi anto hopi petishonnan a drenta. Anto kon boso a atendé ku tur e petishonnan aki? Bosan ta prepará? Bosan tabata sa ku e ta bai subi manera bo a bisa, pero bosan ta a haña ku bosan ta sufisiente prepará òf el a sorprendé boso? No, nos tabata sa ku e ta bini. Esei ke men ku nos a sòru pa ora e petishonnan drenta pa nos kadernan in den den bario, ke men per bario nos a sa pa wak kuantu hende den kua bario nan ta. Ora paketenan ta drenta kuminsamentu nos ta hiba pakete, pero oke nos ta den un stadium ku nos ta yama hende pa nan bin buska nan sea den sentro di bario sea den ofisina di nos. Nos ta papiando di paketenan di kuminda, pakete di higiene, pero tambe e e trabou magnífiko ku e restorantnan ku e hotelnan a hasi pa duna kuminda tres bia pa siman. Tambe nos ta parti òf awoki di manera mi ta bisa den e periodo aki nos a yama hende pa nan bin buska nan kuminda, nan pakete pasobra e grupo ta bira mas i mas i mas grandi. Ki bosan ta primera lo bai pasa? Lo bai sigui subi òf lo bai tumba kada na dado momento? Ami ta kere ku awoki ku ku covid nos e e e topiko probresa ta riba mesa awor. E ta un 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 kos ku nos mester bai atendé. Nos no por bisa aki un luna, ok, covid a pasa, anto kaminda e e pobresa ta ta subiendo ainda. Ke men ami ta kere nos ta nos mester bai duna nan mas atenshon. Kon i dikon, no dikon, pero kon i kuantu esei mester bai nos bai sali, ya. Ke men di e ora i tin un posibel subida ku ta dan kaminda, laga nos bisa asina, ta tin un subida i tambe tin chèns ku den futuro lo por tin un subida mas haltu di kasonan di petishonnan pa yudansa. Ami ta kere, si. Pasobra hopi hende ta pensa, Pierre, ku dor ku a suavisá diferente medida. Ku e suavisashon di medida ta kana pareu ku efektonan sosial emoshonal di ku esei no no ta e kaso. No, esei no ta e kaso. Ami mes ta kere personal ku e e bèn grandi mester bin ainda. Sí. Mi tambe ta pensa mesun kos ku bo. Mi a ripará ku tin hopi yudansa ku ta sumamente nesesario e personanan ku ta den situashon ferfelu, pero nos mester pèrdè for di bista e lokual ku ta bai bini. Anto ora pa nos komo instansianan sosial ta prepará pa loke lo bai bin. Sí. Anto ora ku nos lo por ta einan prepará pa sostené nos komunidat ku lokual ku n'e momentu ei nan ta sintá kuné. Anto ora i bo tambe ta kla pa esaki? Nos ta kla, nos semper tabata kla pasobra nos ta parti di e direktoraat Komunidat i Kuido. Nos ta pa bario, nos ta pa e hendenan di bario i nos ta pa e pueblo di Boneiru, nos ta kla i nos ta sigui duna servisio kaminda nos por, pero mi ke tòg duna un bon ehèmpel ku nos tin e komunidat ku tin bia nan ta nan ta reservá òf nan tin miedu òf nan tin bèrgwensa i covid Nos ta mira tambe ku Covid a los un kos tòg pasobra uiteindelijk bo mester tòg tin pan riba bo mesa pa bo yunan. Anto Covid a mustra tòg ku bo mester sali dilanti pa bo pa bo pidi bo yudansa. Ki boso a hasi ku e parti di distansia sosial pa ku trahadónan mes? Kon boso a protehá boso trahadó ku ta den bario, ku ta drenta den bario, ku ta yuda den bario, parti ku pakete di kuminda? Esei tabata un issue hopi pasobra nos nos tambe ta tin nos nos preguntanan pero pa parti cuminda nos a bai parti cuminda y tuma e distancia cu nos ta nan ta ta sa cu nos ta ta bini kende nan ta ta prepara y nos ta duna nos ta pone sea pakete dilanti porta of caminda nan sa caminda anto nos ta hala patras. Anto nan a bin buska nan pakete. Na ofisina, manera mi a bisa nos ta traha riba ku sita so. Ke men ora bo yama nos, nos nos sa ku bo ta ta bini, anto nos ta tuma e distansha, nos ta laba man i nos tabata sòru pa nos tin kontakto ku e tur hende ku a bin pidi sosten. Ya pa nos an termina, ki ta e konseho òf sugerensia ku bo tin pa komunidat pa ku boso trabou? E konseho ta ku si tin algu, bin dilanti, bin puntra, bin wak kiko ta posibel pa bo. Nos ta nos telefòn ta shete un shete un shete un kuater, esei ta nos ofisina, yama libermente òf pasa. A hasi un sita, nos no ta shen por shento habrí ainda, pero nos ta nos bai ora ta e momento ku nos haña lus bèrdè pa nos habri nos porta pa tur hende ta drenta, esei nos lo hasi. Mi ke pidi tambe ku tur e konaki, esaki ta pa pa kuminda i kos sosial. Nos tin un departamento tambe pa labor, ku si en kaso mester tambe por bai yama shete un shete sinku tres tres sero ku ta departamento di labor por haña informashon tokante labor. Esaki ta konta pa hendenan ku a pèrdè trabou òf pa tur persona? Esei ta, mi di, laga mi korigé bo, labor ta di sociale zaken, pero nos por skucha nan i nos por dirigí nan Caminda is e juiste afdeling cu nan mester tocante trabou, tocante informacion, tocante, no ya, whatever. Pero laga mi ta corrigeer mi mes, labor ta ta RCN. Y den e momento aki tambe den nos ta habriendo atrobe poco poco centro bario nan ta ta cera, mi ke pidi tambe hende pa Pensa kon nos por sigui, pasobra nos mester sigui, anto huntu nos mester hasié. Pierre, masha masha danki. Pasa un felis anochi i mi ta spera ku pronto nos por bolbe kombersá i sa kon a sigui ku e desaroyonan di sentronan di bario i e otro trabounan ku boso ta hasi na IO. Danki pa e invitashon i mi ta spera ku e tabata duidelijk pa nos pueblo. Danki.